Empecemos. Este video se va a tratar sobre slime. Vamos a hacer slime, las dos. Y una va a ser De color y ella un color, yo otro color. O si es que no queremos hacer de diferentes colores, lo vamos a hacer del mismo color. Así que comen. Así que nosotros ya tenemos todos los materiales, pero en el proceso del video les vamos a mostrar cuáles son los materiales. aquí tenemos ya uno hechito. Acá también otro. Bueno, el primer material yo se los voy a presentar, que es el señor jabón. Jabón. Nosotros tenemos para manos y también puede ser para cuerpo, pero que sea líquido. Muy importante. Muy importante que sea Porque líquido. si es en barra, ¿qué le vamos a poner eso? El segundo es el bórax, que es muy importante en los slime. El colorante. Yo creo que voy a hacer de este color. Yo también. Y este color, y este que está aquí, ay, no sé Es verde. es verde, pero te queda así el slime. El tercer, cuarto material es el pegamento o la goma o resistol o como le quieran decir. Ay, ya no me acuerdo. Puede ser transparente o blanca, ningún problema. Ya vamos a empezar a hacer el slime. No, yo no sé cómo hacer. Ya, bueno. Vamos a comenzar. Ok, ya, el inicio del slime. Primero le vamos a poner el pegamento. Aquí tenemos el pegamento. Yo voy a ponerlo primero. No sale. Ya. Como no queremos hacer tanto, pues vamos a ponerle poquito. Yo voy a utilizar una cucharita. Y ahorita les muestro qué cucharita. Hasta que ella entre. Ya. Y bueno, porque ella va a utilizar esta paletita. Entonces ya no tengo con qué mover. Entonces voy a mover con una cuchara. Así que ya nos vemos. Sí, va. Yo le voy a poner este color que se va a hacer celeste. Y bueno, yo le voy a poner el rojito. Está durísimo. Sé que no se está viendo casi nada, pero ya. Y ahí, sí. Ya le vamos a mostrar cómo nos va quedando. Voy a poner el jaboncito que lo tengo por acá. El mío sí va a quedar completamente de su propio color. Se está manchando todo. Porque pues es rojo, entonces mi color es rojo, ¿no? Y bueno, ya. Vamos a revolver el mío. Ya le voy a poner el bórax para que se haga. Miren qué lindo está quedando. No sé si se enfoque en la cámara, pero ya les voy a mostrar. Ay, está súper bello. Me encanta el color. Mira. Yo lo quería celeste, por lo que hice de color celeste. El mío va a ser un poco más grande que el de ella porque le puse mucho más pegamento. Ni tan mucho. Sí, le puse bastante. Quiero botarlo. ¿Qué les parece? Lo vamos a revolver muy bien. En mi caso yo lo voy a revolver muy bien hasta que vea el momento perfecto para ponerle el bórax. El mío ya se puede coger con las manos, pero se pega, por lo que me tengo que poner bórax, please. Bórax. Eso es lo normal, que se pegue al principio, ¿no? Y bueno, ya les voy a mostrar cuando esté el mío. Listo, ya no se me va a pegar. El Salvador ha llegado. Bórax. Y bueno, el mío ya está para poner el bórax, me imagino yo. Así que ya le voy a poner.
como yo ya tenía otro hecho, lo voy a mezclar aquí y se va a hacer mucho más grande. Pero la mitad va a ser de ella y la mitad va a ser mía porque, La hicimos los dos. sí, una parte la hice yo y otra parte la hizo ella. Además yo traje los ingredientes. Bueno, ella me dio el jabón. Ok. El jabón es muy grande. ¡Rebota! ¡Rebota! El mío ya nada más va estando. Está esperando. Y vamos a cogerlo. ¿Qué les parece? Está muy bonito, ¿verdad? Queríamos hacer uno squish. Squishy, ¿verdad? No es squishy. Es crunchy. Squishy, también quiero hacer un squishy. Está loca esta niña. Pero no tenemos pepitas para poner. Bueno, sí, pero da pereza ir a ver. No es que de pereza, sino que... Nos van a descubrir. Ajá, y no queremos salir del cuarto. Este es un video como haciendo slime a Escondidas. escondidas. Y en la cama, por cierto, que está algo manchada. ¿Verdad? Bueno, por lo que utilizamos esta tabla no está manchada. Pero yo que estoy acá, sí creo que está manchado mucho. Voy a ponerle lo ¿Se que... pueden utilizar pepitas para hacer los pantos? Sí. Se pueden utilizar pepitas de cualquier pepitas. Menos las comestibles porque si no dañan su slime. Porque... Grajeas, de eso está hablando. El arroz, la lenteja, todo ese tipo de granos secos no le pueden poner. Sí, porque se sale. Eso sí, no le Y ya hice pongan, el intento. no le pongan Orbis porque se les va a salir y se les va a poner feo. Bueno, yo voy a de este slime voy a sacar todo lo que queda dentro del recipiente. Para pues tenerlo limpio, ¿no? Miren, quedó un rosita tirando al rojo. No sé si se enfoque. Pero quedó como así medio rojizo. Y así. Puede ser azul o celeste. Pero para mí, eso se parece a celeste en serio. Pero no lo es. Vale. Sí, porque lo hicimos con verde. Préstamelo. Voy a decirle que me preste el de ella, que está súper fluffy, o sea, está como... Si lo hubiesen puesto, crema de afeitar, está súper rico. Y suena. El mío, como está chiquito, pues no se hace así como el de ella. Pero bueno, así es el de ella. Y así es como le quedó a ella. Muy chiquito, pero lindo. Aunque está medio pegajoso, a ella es que ella les pone bastantito borax y ella no les queda tan pegajoso de una vez. Listo. Me quedan Así es como se acaba el video. Mostrándole nuestro slime. Slimes. No me tapes. ¿Qué les pareció este video? Denle like, suscríbanse y Denle like si quieren que ella haga alguna cosa paranormal, como por ejemplo llamando a Siri a las 3 de la mañana. o también puede ser un Combinación de outfits para verano, ya que nosotros ya estamos de vacaciones en la sierra. en Ecuador. Ajá. En la mitad de Ecuador. Ahí nos encontramos nosotras, en Cuenca.
¿Quieres dar toda la información de mi casa, mi celular, todo? No me lo sé. Bueno, Bueno, así es como se acaba este video.